Jawohl, es Genossen un Genossinnen, es geht weiter uff den Schlachtfeld von Sunstrike. Un diesmal is der Plan. Was is denn der Plan? Wir müssen in den Westen. Das Depot einnehme. Un die befindt sich, wo is der Westen? Mit do drüben. Oh Gott, schau ma das an. Der Nebelwerfer, der Sturmtiger und die Haubitzen. Ich sag, do eins wird kein Spaß. Was hab ich? Das is alles. Батарея к бою готова. Eine Katjuschka, die gleich mal auf die Eins. Сапёры ждут приказа. Versorgung auf die Drei. Da wieder ein Sniper, ganz gut. Полевой госпиталь на проводе. Ja gut, ich sag, ich nemm den direktesten Weg, oder? Der direkte Weg is da durch. Танкисты на связи. Der Su-85. KV-1. Und der T-34. Der Panzer Panzerlein. Приказ понял, товарищ командующий. Gleich mal lostreten. Aber sag mal, Oberkommando. Krieg ich Nachschlag? Oder is das alles? К манёвру готов. Ah ja, T-34 auf die Vier. Поехали. К манёвру готов. Да, начальник. Die tut auf die Sechs, gell? Der T-70, den tu ich da dazu. Танкисты на связи. Слушаю вас, иду. Herr Chefin, fertig. Wo habt ihr denn? Полевой госпиталь на проводе. К манёвру готов. Und die auf die Fünf. Жду дальнейших указаний, товарищ командующий. Und die kann theoretisch von rechts kommen, gell? Die Buben. Dann sofort. Aber aus welchen Gründen stehen die da hinten? Ich mein, da muss ich gar nicht hin. Da stehen die drin, gell? Wobei, da drum is mir wurscht. Weil ich aus unten durch. Танкисты на связи. Поехали! Der KV-1 vom Domi. Das ist ein schwerer Panzer. Wahrscheinlich, oder? К манёвру готов. Weil der T-34 ist ein Medium Tank. Есть. Bei der Turm. Gleich mit die Nummer. Пехота готова, товарищ командующий. Жду дальнейших указаний, товарищ командующий. Совершенно точно, товарищ командир. Offizier, treiben wir, ja. Mal schauen, wie weit er kommt. Also nach meinem Plan noch, kann der alles selber mit dem Sniper, oder? Der Mann schafft es. Der Tiger. Der lauert do. Oh, du, so eine Reparatur. Сапёры ждут приказа, товарищ командующий. Hab ich grad ein Fahrzeug gesehen, mehr nicht. Пехота готова, товарищ командующий. Так точно. Товарищ командир, жду дальнейших указаний. Хазир ишле дуги. Сапёры... К манёвру готов! T34, wenn ich bitten darf. Rückt an. Über den Kartuffelacker. Der, die werd mal den Turm da weghauen. Der kann da nicht drin sitzen. Есть атаковать цель. Der Tekburm. Ja gut, wo Granaten, gell? Da fliegen die Holzlatten. Есть атаковать цель. Da jemand daheim? Приказ понял, товарищ командующий. Ja, bestimmt nimmer. Und der Meistersniper. Der kommt ja schon. Aha, da drin. К манёвру готов. Экипаж к бою. T34, wie schaut's aus? Mach nochmal. Der braucht noch eine. Aber weil ich keinen Nachschub hab, sollt ich behutsam umgehen. Mit der Katjuschka. Приказ понял, товарищ командующий. Hey, der Bunker ist gesäubert. Aber sie ziehen schon wieder ein. К манёвру готов. Jeder, die ziehen aus. Есть атаковать цель. Die Nazis waren ja nicht erwünscht. Die Deppen. Вижу цель. К манёвру готов. Понял, товарищ командующий. Есть атаковать цель. Und die Elektroheizung. Вижу цель. Танкисты на связи. Понял. So, wie schaut's aus? Wetzen Sie rum? Nicht, oder? Jawohl, er rammt drauf, gell? К манёвру готов. Экипаж к бою. Tötet sie! Feuer frei! Танкисты на связи. Und was, wie schaut's aus, was ist das Problem? Und dort drin, wunderschön wieder. Экипаж к бою! Die Katastrophe, du. Экипаж к бою! Jetzt zieht er bestimmt nochmal. Und die Herren Sniper, die traben an, gell? Im Schweinegalopp. Oh Mann, das gibt's doch überhaupt nicht. Aber mehr Einheiten gibt es nicht, gell? Ich hab nicht mehr spendiert. Vielleicht kimmt da noch was. Nein, Mann. Der muss weg. Jawohl. Er is aa gfallen. Dort die Pak 38. Die muss ich gleich mal entschärfen. So, dann mir sagen, einen guten Anfang haben wir schon gemacht, oder? Ah, die da hinten. Die Säcke mit den Granaten. Ich glaub, die haben gute Reichweiten, oder? Feuer! Oh, Baby! Komm ich weiter nicht. Ja gut, jetzt is Sniper schon fort. Ohne Wenn und Aber. Да, начальник. Probier's mal mit denen. К манёвру готов! Ja gut, das Dumme is, die sind da hinten versteckt hinter die Bäm. Da sieht das nix. Sind Sie so flott? Schaut mir hier nix aus. Ziel markiert. Выправляющий. Aber bumm, geh selber. Готово, товарищ командир. Так точно. Bleib, Bruder, geh runter, du. Ran an die Granaten. Wo ist jetzt? Да, начальник. Пехота готова, товарищ командующий. Wo wird die da? Пехота готова. Точно. Aha. Der mag keine Brücken. Ein Brückenhasser. Батарея к бою готова. Пехота готова. Так точно. Und ihr da, Herzinfarkt. Пехота готова, товарищ командующий. Ab und zu passiert das an der Front. Расчёт! К бою! Сапёры ждут. К манёвру готов! Wobei, warte mal. Die Brücke ist ja hier. War ja schlecht da mit der Versteckung. Да, начальник. Да, начальник. Расчёт! К бою! Танкисты на связи. Mit der Bandite bleiben wir durch. Hey, der Mission überrennt mich. Mit der Infanterie. Hej is ok dar verloren. Hey, Sniper, bumm, geht mir doch. Die knall ich ab wie die Karnickel. Da die Flugabwehr. Jede Menge Haubitzen. Сапёры ждут приказа. So, jetzt hab ich beide Sniper verloren, weil er selber einen hat, die dumme Sau. Сапёры ждут приказа. К манёвру готов. Вижу цель. Ich sag dir eins, im Grunde war alles für den Arsch. Weil er die Stellung zurückerobert hat. Вижу цель. Экипаж к бою! Der feindliche Sniper, wo is er denn? Da hinten seh ich einen. Вижу цель. Wenn ich voll eine reingefahren habe. Und da is er. Экипаж к бою! Festhalten, Sniper-Duell. Vorwärts! Экипаж к бою! Und noch einmal verloren. Танкисты на связи. Экипаж к бою! Also, Freunde, Servus. Экипаж к бою! Schicht im Schacht mit den Nazis. Die Rottburm. Танкисты на связи. Vorwärts! Экипаж к бою! Пехота готова, товарищ. Pass auf, Rifleman. Бегом. Oh Mann, das geht so immer. Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа. Будет как новенький. Warte, lad mich noch. So, meine Sniper hab ich fast alle verschwendet. Grad für die Stickel da. Und dumm is die Nerve. Oh, die Verstärkung nicht in Sicht, gell? Halt, man, die gibt nix. Экипаж к бою! Вижу цель. Wer quatscht da? Танкисты на связи. Сапёры ждут приказа. Экипаж к бою! Экипаж к бою! Pass auf, das gesäubert. Da kommt der nächste blöde Herr mit her. Freunde, Concentration. Die Pak muss weg. Un der muss auch weichen. Feuer! Löscht sie aus. Das gibt's überhaupt nicht. Вот так вот.